Saudara dan saudari yang kukasihi, renungan kita pagi ini bertajuk Tidak Ada Keajaiban pada Pilih. Lawrence of Arabia adalah nama yang diberikan kepada seorang pegawai perisikan Britain, iaitu Thomas Edward Lawrence, yang bertempur bersama pasukan gerila Arab di Timur Tengah semasa Perang Dunia Pertama. Dia dilahirkan di Wales pada tahun 1888. Sebelum tercetusnya Perang Dunia Pertama, dia bekerja sebagai ahli arkeologi dan jurugambar di Timur Tengah. Dia menjadi sangat akrab dengan wilayah itu dan sangat dikenali oleh orang Arab. Oleh kerana pengetahuannya tentang suku asli Badui, Lieutenant Lawrence dihantar ke Arab untuk mencari putra Faisal dan bertindak sebagai pengantara antara orang Arab dan English dalam pertempuran mereka menentang orang Turki. Dengan bantuan syarif yang asli, Lawrence memberontak terhadap perintah pengawal atasan dan dengan berani melintasi padang pasir yang keras untuk menyerang pelabuhan Turki yang dijaga dengan baik. Beberapa tahun kemudian, beberapa ketua Arab menemani Lawrence of Arabia ke persidangan damai Paris. Orang Arab melihat banyak perkara indah di kota besar. Tapi pemandangan yang paling mengagumkan bagi mereka adalah air yang mengalir di bilik hotel mereka. Nampak sangat mustahil bagi mereka bahawa dengan hanya memutar kepala pilih, mereka dapat memiliki aliran air yang seolah-olah tanpa sebarang usaha atau perbelanjaan. Mereka telah terbiasa sepanjang hidup untuk menganggap air sebagai komuniti sangat terhad. Mereka terlalu nilainya yang besar dan dari pengalaman sangat suka memperolehinya. Pada akhir persidangan dan ketika para perwakilan bersiap untuk berangkat, Lawrence melihat ketua-ketuanya berusaha mengeluarkan pilih air dari dinding bilik mereka dengan harapan mereka dapat memasangnya di dinding bilik mereka sendiri di rumah dan terus mendapat air tanpa tenaga bakalan, tanpa usaha di padang pasir tandus mereka. Ia memerlukan banyak masa dan kesabaran untuk menjelaskan bahawa pilih itu sendiri tidak berharga. Tidak ada keajaiban di pilih. Ia perlu disambung ke paip dan yang seterusnya disambung ke pam yang kuat dan digerakkan oleh elektrik yang menyedot air dari takungan air melalui sistem paip ke rumah. Pilih yang terlepas tidak berguna. Keajaiban tidak ada pada pilih, kecuali jika disambungkan ke kuasa dan sistem pipaipan yang membawa air dari mesin simpanan ke rumah. Pilih tidak akan berguna walaupun pilih dibuat daripada emas, tetapi terlepas dari takungan air, ia tetap tidak berguna. Pilih hanya saluran yang boleh mengalirkan air dan memberkati mereka yang berada di rumah. Yohanes 15 ayat 15 mengatakan, Yesus adalah rumah kuasa yang membawa berkat dalam hidup kita. Dia berkata, akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barangsiapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Yohanes 15 ayat 4 mengatakan, tinggallah
di dalam aku dan aku di dalam kamu. Sama seperti ranting tidak dapat berbuah dari sendirinya sendiri kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur. Demikian juga kamu tidak berbuah jika kamu tidak tinggal di dalam aku. Orang-orang Arab mempercayai pili yang terlepas mampu mendapatkan air. Kita sama dengan orang Arab. Kita berusaha melakukan sesuatu yang hebat, tetapi jika kita tiada berhubung dengan Yesus Kristus, kita tidak dapat melakukan apa-apa. Sebagian orang mempercayai didikan mereka yang baik adalah alasan mengapa Tuhan berkat seharusnya menjadi milik mereka. Yang lain juga mempercayai perbuatan baik dan sedekah adalah kebaikan yang membawa berkat Tuhan kepada mereka. Sebagian mempercayai doa panjang dan pemeliharaan agama yang dapat percaya bahawa puasa akan mendekatkan mereka kepada Tuhan. Sementara yang lain pergi berziarah untuk mendapatkan berkat Tuhan. Tetapi jika berhubungan dengan Kristus tiada, kita tidak ada berguna. Yesaya 64 ayat 6 mengatakan, demikianlah kami sekalian seperti orang najis, dan segala kesalehan kami seperti kain kotor. Kami sekalian menjadi layu seperti daun, dan kami lenyap oleh kejahatan kami seperti daun dilenyap oleh angin. Kisah Rasul pasal 4 ayat 12. Dan keselamatan tidak ada di dalam sesiapa pun, juga selain di dalam Dia, sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama yang lain diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Hanya Kristus yang dapat menyelamatkan. Yesus mati agar kamu hidup. Kematiannya adalah satu-satunya obat untuk dosa-dosa Anda. Berdoalah kepada Tuhan dengan iman kerana pengorbanan Yesus Kristus, dan Anda akan diselamatkan dari rasa bersalah kerana dosa, dari cinta terhadap dosa, dari kekuatan dosa, dan dari akibat dosa. Roma 10 ayat 13 mengatakan, sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Rasul Paulus berusaha untuk mendapatkan sokongan pemimpin Yahudi dengan menganiaya orang Kristian. Dia mengajar bahawa dia melakukan pekerjaan Tuhan dan akan mendapatkan berkat. Dia keliru. Dia terlepas dari Kristus dan tidak dapat mengatasinya. Kisah Rasul 9 ayat 6 mengatakan, tetapi bangunlah dan pergilah ke dalam kota. Di sana akan dikatakan kepadamu apa yang harus kau perbuat. Yesus mahu Paulus dihubungkan dengan dia. Melalui Ananias hubungannya terlaksana. Lalu pergilah Ananias ke situ dan masuk di rumah itu. Dia menumpangkan tangannya ke atas Saulus. Katanya, Saulus, saudaraku, Tuhan Yesus yang menampakkan diri kepadamu di jalan yang engkau lalui telah menyuruh aku kepadamu supaya engkau dapat melihat lagi dan penuh dengan Roh Kudus. Dan seketika itu juga seolah-olah selaput gugur dari matanya sehingga dia dapat melihat lagi. Ia bangun lalu dibaptis. Dan setelah ia makan, pulihlah kekuatannya. Saulus tinggal beberapa hari bersama-sama dengan murid-murid di Damsyik. Saulus tinggal beberapa hari bersama mereka di Damsyik dan sekaligus dia memberitakan
di rumah-rumah ibadah bahwa Yesus adalah anak Tuhan. Namun Saulus bertambah kuat dan membingungkan orang Yahudi yang tinggal di Damsyik untuk membuktikan bahwa Yesus adalah Kristus. Paulus menyadari bahwa dia hanya sebuah pilih, dan kecuali jika dia dihubungkan dengan Kristus, dia tidak dapat berbuat apa-apa. Akhirnya, ia menyadari bahwa menuruti Kristus adalah rahsia yang membuahkan hasil. Dia berkata, "Saya disalibkan dengan Kristus, dan saya tidak lagi hidup, tetapi Kristus tinggal di dalam saya. Kehidupan yang saya jalani dalam tubuh, saya hidup dengan iman kepada Anak Tuhan yang mengasihi saya dan memberikan dirinya untuk saya." Galatia pasal 2 ayat 20-21. Saudara dan saudaraku yang kukasihi, adakah anda dihubungkan ke rumah kuasa, ke takungan semua berkat, yaitu Yesus Kristus? Setiap pemberian yang baik dan setiap anugerah yang sempurna datang darinya, dari atas, diturunkan dari Bapa segala terang. Padanya tidak ada perubahan atau bayangan kena pertukaran. Atas kehendaknya sendiri ia telah menjadikan kita oleh firman kebenaran, supaya kita pada tingkatnya tertentu menjadi anak sulung di antara semua ciptaan. Pilih yang terlepas tidak berguna. Marilah kita bersama dengan Kristus hari ini. Berbicara dengan dia dalam doa. Dengarkan dia berbicara melalui kata-katanya. Bekerja dengan dia dalam memenangkan jiwa untuk kerajaan Tuhan. Setiap orang yang mau mengikut aku, Yesus berkata, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut aku. Matius 16 ayat 22-25. Berhubung dengan Tuhan, maka anda boleh menjadi saluran pengelarian hidup bagi jiwa-jiwa yang dahaga. Kita berdoa. Tuhan, saya doakan semoga kami berhubung denganmu. Tanpa berhubung dengan Tuhan, kami tidak dapat menjadi apa-apa. Ampunilah segala kami. Karena ini saya mohon dalam nama Yesus Kristus, ia menjadi juru selamat kami. Amin.